Hello sathi khan, afternoon update te apni khan ke welcome kuri ase. Aji National Highway 29 stretch te update ania tu etu Pagla Pahar laga phane jai ase. Tate jai kena apni khan ke update dibo, Pagla Pahar la tu condition tu kina ase, work progress tu kina ase, apni khan ke dikhabo. Aji Old KMC dumping site aru Jotsoma bypass laga update morning te di dise. To afternoon update tu apni khan ke etu Pagla Pahar laga dibo koine bhabi kena etia ulai ase. Etia Piphema punchise. Aru it's around 3 PM in the afternoon. Moikhan etia Piphema punchise. To ena to maybe half an hour nishina te moikhan aru Pagla Pahar tu punchi jabo wala. To kun kun hoile moi la channel te sai ase koile to morom para like kuri dibi, share kuri dibi, comment kuri dibi, aru subscribe tu kuribole napahoribi sob bi. To stay connected. Apni khan ke jai na Pagla Pahar laga condition kina ase apni khan ke jai na dikhabo. To moi la piche te apni khan ke dikhai ase. Etu Piphema te puila apni khan moi la update dikhisile tu ekdam dangor cloud burst hoi kene pathor khan pura ani kene yate rasta tu bon hoi ja tu moikhan dikhi paise. Ena tu hoile bi etia tu moikhan dikhi pa tu rasta tu ekdam clear kuri dise. Aru aram para gari khan tu birabo para tu moikhan dikhi paise. Etu Pherima aru Piphema majo te, if you remember, moi la update te cloud burst hoi kene etu upor te para etu mountain side para tu etu nala te pani bishi ani kene etu ekla nahoi na pani nahoi na pathor khan etu khan apni khan dikhi pai ase. Etu pathor khan aru etu khan debris khan ki ki khan, khuri khan bi sob ani kene etu rasta tu more than 20 feet high ena la bon kuri kene rasta ekbar bon hoi jai kene gari birabole napare tu moikhan dikhi paise. Etu time te tu gari khan tu Niuland phane para 10 mile ena koi rasta tu 10 mile para tu ena koine Jadima ulai na Jadima para Kohima puncha la moikhan etu dikhi paise. To hoile bi etia tu 13 October moikhan dikhi pa ase ki rasta tu clear hoi jaise aru rasta bi ekdam dangor banai dise. Poila kina ase ena nishina hoise. Mati apni khan tate dikhi ase. Etu mati khan level tok ahi jaise. To moikhan ene imagine kurise koile to it's more than 20 feet high. Aru etu phane tahan drainage tu banai kene gari, nala banai di kene gari, pani khan tu iphane para jabole di ase, etu ase. Aru etia tu eku problem nai hoise etu rasta te tu culvert la te bi tahan etu pani khan ahibole jaga bi bhal para banai dise, ena tu aram para etia tu pani khan bi ahi ase. Aru etu ena hoine tu rasta te etia tu eku problem naha hoise. To etia moikhan jai sabo etu niche te Pagla Pahar phane jaine apni khan ke dikhai dibo kina ase condition, progress tu kina ase apni khan ke jaine dikhai dibo. To etia Pherima punchi bole ase moikhan. Pherima la condition tu apni khan bi janise, tate ekdam situation tu bia hoi jaise. Eman ego ena hoina tu manu bi tate rati te ghuma thake time te pani ahi kene manu bi muria tu moikhan jani paise. Hoile bi condition tu etia tu apna moi la second update te dikhise hoile tu takhan normal life te ahibo nimite ekdam kam kuri thakine moikhan dikhi paise. To To aji aru punchi ase, moikhan sai sabo kineka ase taikhan la condition tu. Manu khan para tu etia normal life te ahi ja nishina hi dikhi ase. Yate thakise jaga tu main tu. Dikhi pa tu camera te nahi jaise hoile bi dikhi pa tu yate aru normal life tu hoi jaise. Manu khan aru poila nishina business kura khan, hotel khan, dukan khan sob normal life te wapas ahi jaise. Ena tu tahan tu ekta aru kam kuri ase. Age jai sabo, jai ne Pagla Pahar la tu apna khan ke full update dibo, sai thakibi aru support kuri thakibi. Etia Ghaspani punchi bole ase, Medziphema town. Hoile bi after a month, more than a month, aha tu yate bishi changes dikhi ase. Rasta te bi petrol pump notun bishi, bishi ulai ase. Duita, tinta nishina tu petrol pump notun ulai ase highway te stretch te. Poila aha time te tu etu khan tu dikhia nai, hoile bi etia tu aru notun development tu eman speed para jai ase. Moikhan highway 29 te. Etu turning par hoise tu Medziphema town punchi jabo. Medziphema town punchise de etia tu. Maybe etia bi around 15 to 20 minutes drive thakibo nishina ase Pagla Pahar punchi bole. Etia Jharna pani par hoise, ena hoina tu toll gate bana thakia tu punchi bole ase. Dikhi ase moikhan toll gate, tate toll gate banai ase. Oh, toll gate etu function hoise hoile toh moikhan every time we pass through this toll gate, moikhan toh tax derabo lagibo, road tax nishina. Ene ene tahan tax yate kiman collect kuri ase, etu para toh road maintenance khan te kuribo. Aji moikhan yate Durga Puja ase takhan. Durga Puja hua tu bishi dikhi pai ase. Na Tata Mobile te manu khan birai thaki ne takhan la goddess ke loi kene birai thaka tu moikhan bishi dikhi ase. Yate Kokidolon punchise, etia tu punchi bole ase. Pagla Pahar la jaga phane. Pagla Pahar biya hua time te, mati gira time te, yate para diversion hoi thakise manu khan. Ena ena New Chumukedima village uthi kene nami thakise. Hoile bi etia toh diversion toh nai, sida jabo pari ase etia toh. Rasta condition toh kina ase, jaina sai sabo. Moikhan kitiaba two lane thake, kitiaba four lane thake. Rasta te bira manu khan toh jani thakibo, kote two lane ase, kote four lane ase. Bishi na bira manu khan toh najani kene toh speed speed kuri thaki na jai na alag gari ke lagibole la chance bi bishi ase etu jaga tu. Moikhan dikhi pa tu kunba te etia apni khan dikhi ase, alag side te tu gari napolai, khali etia moi kote lane khula ase, tate he polai ase etia karne tu gari khan tu. Aro kunba te aro jaina four lane bi pabo, aro two lane pabo, four lane pabo, two lane pabo, ena kuri ase. To drive kura bi bishi careful hobo lage. Ketiaba moikhan turning ke manu ke overtake kuri kena ula time te opposite direction para bi gari ahishile to moikhan etu tu danger, bishi danger bi hobo pare. Etu para tu drive bi bishi careful hobo lage. Moikhan la four lane tu etia bi complete hua nai. Etu para tu bishi careful kurina drive kuribo lage. Moikhan jaga punji jai ase, Otala Pahar kote kiba gira tu, mati giri na thakia tu, punji jabole ase. Gari rukhai kena ase etia tu yate. Aha ja khan olop pala pali kuri kena pathabole ase naki. To etia punji ase yate, moikhan ke yate rukhai dise, age te jabole etu tate phane gari khan aha ase, etu para tu rukhai kena ase, jaina sai sabo moikhan. Moikhan dikhi pai ki yate one way hi ase, niche te rasta tu, etu para tu pala pali kuri kena gari khan tu jabole di ase. Etia Kohima jala gari khan chari ase, aro Dimapur jala gari khan tu etia rukhai kena ase. Apni khan dikhi ase, etia line kuri kena ase. Aro ephane bi olop line lagi kena ase. Hoile moi tu yate para age najabo. Tate kunba jaga te parking kuri di kena, paidal jai kena apni khan ke dekhai kena ahibo. Gari loi jai kena tate niche te parking napaile tu bishi jamala hobo. Etu para tu gari tu olop age te side pa jaga te rakhi kena paidal jai kena apni khan ke dekhabo. Gari bishi birai thakia tu moikhan dikhi pai, ne 1-2 minute te gari khan tu bishi lamba line lagi jai, eneka ase. Aro etu mati khan upor te apni khan dikhi ase, etu khan bi etia bi stable hua nai, ketia ki hobo eku najane, bhoi bi lage. To tahan chari ase, jabo moikhan. To etia tu paidal jai ase, sabi. Rasta condition tu pura khundi kena side te lagai ase, kunba ephane lagai ase, kunba uphane lagai ase. Aro mati moikhan etu pathor etu khan tu pura apni khan enia thakisile tu four lane kati kena aha time te tahan tu etu bomb para putha bi putaise. To stable nahoi etu para tu pura hili kena ase. Ketia giribo, ketia ahibo etu tu kun bi kobole napare. Bishi risk bi ase etia. Aro sabi etia mati khan tu khundi kena eman uncha banai kena ase. Aro etu tu khali one lane gari he bachi kena ase. Etu para tu upor te traffic khan thaki kena traffic manage kuri ase. Gari khan tu ekbar para ekelote ahisele tu etu tu cross kuribole naparibo. Ena traffic problem bi dikhibo pare. Etu para tu tahan olop upor te para he rukhai kena he gari khan aha ja kuribole di ase tahan. Jai sabo age te moikhan olop dur ase naki, paidal mare tu 5-10 minutes lagibo nishina bi lagi ase. Ta upor gari aha khan tu aha tu dikhi ase. Ui, sabi, jali lagai kena ase tahan, jal net lagai kena ase, hoile bi etu tu pathor girise hoile tu duribo paribo ne nai najane, hoile bi tahan kunba tar laga net lagai kena ase. Aru yate mati khan tu kote para khundi kena ani kena rakhi ase najane. Eman bishi khundi kena side te lagai kena ase. Hoile etu tu pani laga, nodi laga pathor khan, mati khan nishina dikhi ase. Etu bi bishi risky jaga ekta ase, turning te ase. Eku nadikhe. Ena hoina tu ki ki khan hojaile bishi bhoi bi ase. Etu punji bole ase tate. Etu turning olop age te ase naki jaga tu. Etu Pakala Pahar rasta ja piche te ekbar bi aha nai. Aji he first time ahi ase. To jaina sai sabo condition tu kine ase. Dikhi sai sabi eneka ase. Pura jundi kene ase pathor khan tu tate he, etu khan tu pura jundi kene giribole la, ketia giribo etu najane, hoile jundi kene ase tate. Ekta signboard dikhabo yate. Etu ase. Tahan bi board tu lagai kena ase, caution rock falling zone. Etu khan tu pathor khan tu ketia ahe najane. Eneka ase jaga khan tu apni khan dikhi pa ase. Aru journey kura time te bi apni khan dikhi thakibo. Eneka ase condition tu ekdam ketia ki hobo eku najane, unpredictable ase. Kile mane etu khan tu bomb para phutai kena ekdam hilai dise, stable na hoise. To To punchi bole ase moikhan jaga te. Then apni khan ke update dibo kina kam chuli ase. Etu turning par hoisile, etu punchi bole ase. Tate hoise. Jaga tu punchise. Hoile moikhan yate dikhi pa tu aji tu kam eku kura nai, kam kura manu nai. Etu nodi tu utu cloud burst hua rati te pani bishi girise, to etu nodi te pani bishi ahar para tu pani sida ahine etu yate side khan te maria tu etu khan ulai kene ja nishina bhabi ase. To etu ase condition tu ekdam etia bi stable nahoi. Sabi etu pathor khan bi etia jundi kene ase. Etu khan te wall banai kene uthia piche te tahan etu khan tu stable hobo, nahole to dikhia nishina hoile to etu to ekdam stable nahoi. Etia bi gari khan birabole time lagibo, months lagibo nishina ase. Etu khan apni khan kala kapra lagai ne thakia tu dikhi ase. Etu khan para tu tahan retaining wall nishina banai ne uthabole ase. Hoile bi progress tu etia bi nodi para saishe hoile tu ene 7 to 8 feet high, nahole upor te manu ekjon aha pani sa tu 10 feet nishina tu hoi ase. Hoile bi yate initial yate starting khan tu 7 feet nahole 8 feet enakai uncha hoina ase. To aru etu rasta level kuro koile tu maybe 50 feet, 50 feet para bi bishi uncha thakibo nishina lagi ase. To iman tok banai kene rasta banabo lagibo. To etu to ekdam Herculean task ekta ase. Ekdam time lagibo nishina ase. Age te jaina sai sabo. Gari khan tu sabi ekta khali ekta ekta he birabole di ase etu jaga te to. Rasta tu ekdam choto ase, narrow ase, khali ekta gari he cross kuribo paribo. Choto gari khan tu kobo napare, ekjun ekjun ke cross kuribo bi pare, hoile bi dangor gari khan tu chance he nai. Ekjun ekjun ke tu ekilote jabo koa tu etu tu nam he nai etu tu. To excavator ekta tu hala kuri ase, niche te kam kuribole ja ase na ki kuribole ja ase. Hoile bi tai uthi ase, tai ekla ase, manu bi nai, kam kura manu bi nai. Ye dikhi ase apni khan, bishi niche te ase. Etu tu moikhan dikhi ase, etu retaining wall tu yate thaki na dikhi pai ase. Iman tok tu retaining wall tu ase, hoile bi tate phane khan tu mati khan tu fill up kuri na ahibo lagibo. Hoile bi etu moina lagibo nishina ase. 1 month nohoi, 2 month bi nohoi, 3 months nishina bi lagibo nishina ase. Hoile bi kobo napare kina hobo. Kam tu kita bi joldi bi hoi jai, eta tu pani nagiri jabo bi nishina ase. Eta tu dry season bi ahibo nishina ase. Sabi, etu side te protection dia khan bi jundi kene ase tate. Aru etu khan tu cement bosta dikhia tu mati fill kurina tahan bamboo pra olop bachai kena rakhi kena ase. Niche te pra apni khan ke view dikhabo kiman uncha ase. Etu rasta he chari kena ase. Alag phane bi pathor pura fill up kuri kena ase tahan tate. Aru moikhan yate dikhi pa ase, excavator ekta uthi ase. Tai ekla ase, kun bi nai. Tai bi kote ja ase najane, hoile bi kam tu kuribole la hisab te nai, dikhia hisab te tu. Tai ulai jaise hoile moikhan niche te jaina sai sabo, kina hoi ase progress tu. Hoile bi bishi time lagibo nishina ase etu dikhia hisab te tu. Kam kuri kene chuti kurise na, na aji puja la next day ase, etu para tu tahan kam nakure, etu najane. Kun bi nai. Kam kure manu tu apni khan dikhi pa ase, etu khan tu mati khan tu sob ani kena tate he etu alag lane te rasta te he bon kuri kena ase. Hoile bi jaga tu ekdam etia bi safe nahoi. Moikhan dikhi pa tu upor khan tu mati khan aru pathor khan thakia khan tu ekdam loose hoina thakibo. Kitia giribo najane. Aru yate manu bishi labour khan tu ahi ase. Hoile bi etu khan tu yate kam kura manu nishina nadikhe. To niche te jai ase, moikhan sabo. Etu tu pakka pani bishi aha time te etu side te, side wall khan te lagi kena mati khan loose hoi kena ulai jai kena rasta gira nishina he dikhi ase etu tu. Aru etu notun technology cholai ase naki takhan najane. Hoile bi cement bosta te mati dali kena rakhi dise, etu la opor te side te khuri khan dali kena tai ke nagiribo nishina, nagiribo nimite takhan dali kena ase. Etu technology tu rasta bana tu first time thakibo nishina bi lage. Kila mane moikhan rasta bana manu khan nale rasta khan saise koile tu ena la technology ekbar bi dikhia nai. Etu notun technology bi hobo pare de sathi khan. Hoile bi notun technology tu hoile bi aru olop tu giri ase tate bi. Aru yate moikhan dikhi pai ase pathor retaining wall uthai kena thakia khan tu moikhan yate dikhi pai ase. Iphane tu nai, uphane tu ase. To ena hoisile tu dikhia hisab te hoile tu etia yate giria khan tu pura poila four lane bana time te fill up kurina aha laga hi ase. Etu mati tan thakia la tu nai. Kile mane tate moikhan dikhi pai ase retaining wall khan tu yate pathor khan tu yate he ase. Aru yate thakia khan yate thaki kena pani para loi ja khan tu ekdam norom mati etu nishina he dikhi ase. Etu aru nodi te punchi ase. Aru takhan etu net kiba ekta lagai kena ase. Pathor khan ke duri kena rakhi bole etu plastic net nishina dikhi ase. Aru etu khan tu jali tar laga ase. Ete para tate end tok punchi bole tu maybe almost 50 meter, 50 to 70 meter nishina thakibo nishina ase. Olop tu lamba ase. Etia apna khan ke olop idea dibo, etu nodi ase. Etia rasta ekta yate ahi ase, takhan kam nimite, aru upor te rasta ase. Nodi para utu highway la level jabo koishe koile tu moikhan 20 meters high, nahole 60 feet high, ena jabo nishina ase. To etia tu fill up kura tu adha bi hua nai, retaining wall khan tu utha nai koile tu rasta tu banabole naparibo. Etu moikhan dikhi pai ase. To etia bi almost 1 month, 1 month para bi bishi hoise naki etu tahan yate kam kura tu. To etia he iman he uthi ase. To another half uthabole tu aru tahan etu para bi time bishi lagibo pare. Etu ekla nohoi, utha piche te etu retaining wall utha piche te aru fill up kuribo, fill up kuri kene he aru gari rasta banabo. Ena hoile tu moikhan 1 month, 2 month, nahole 3 months ena bi lagibo nishina bi dikhi pai ase. Aru yate moikhan sa tu etu nodi, iphane bi nodi ekta ase naki chotu ekta, aru iphane tu nodi dangor ekta, iphane dangor nodi ekta ase, iphane tu chotu nodi ekta aha nishina dikhi ase. Etu para tu duita bi ahi kene force tu olop bishi hoi jai kene etu rasta tu ulai ja nishina he dikhi ase. To etu ase moikhan etu yate Pakala Pahar te landslide area tu apna khan bi bishi bhag tu manu tu birai kene bi dikhibo bi pare, kunba tu na birai kene bi thakibo pare. Etu para tu apna khan ke dikhabo koine aji Sunday afternoon te ahishe. Kun kun hoile bi mola channel te notun ase koile tu morom para mola video khan like kuri dibi, share kuri dibi, comment kuri dibi, aru subscribe na kura manu khan tu morom para subscribe kuribole tu na pahoribi. Apna khan ke eneka update khan ani kene apna khan ke di thakibo. Sabi, etu jaga tu ekdam pointed hoi kena ase. Iphane bi rasta ahi ase, iphane bi rasta ahi ase, aru etu pathor dangor ekta ase. Etu pathor tu bomb para phutaise poila, ena hoina tu pura crack hoi kena ase majo majo te khan tu. To kita ahibo, kita giri kena ahibo, etu tu eku kobole napare. Etu para tu tahan etu net dali kena ase. Kunba etu, kunba plastic ase, kunba tu tar la bi ase. Hoile bi tahan net dalia tu ne olop protection nimite he apni khan dikhi pai ase. Etu khan te bi pathor giri kena, jundi kena thakia tu moikhan dikhi ase net khan te. Etu tu bomb para phutai dise, ena hoina tu ekdam loose hoi kena ase. Majo majo te crack bi hoina thaki ase. To ena tu kita giribo kobo napare, etu para tu tahan tu olop safety nimite tu etu tu dali kena ase. Sabi dikhi pa ase apni khan, moi upor te uthi kena ase, rasta tu niche te ase. Aru phane alag lane te bi mati khan ahina fill kurina ase, aru etu khali one way he bachai kena ase. Etu para tu traffic tu aste aste chari kena opposite direction te bi olop olop kurina he chari ase. Aji Sunday ase, etu para gari bi komti hoina bi thakibo pare. Alag time te tu gari tu etu para bi bishi heavy hoikena thakibo bi nishina lage. Hoile aji tu dikhi pa tu gari khan tu komti ase, ephane bi, uphane bi. To Bakala Pahar laga rasta giria time te moikhan jani pa tu yate diversion dise kuise. Yate para New Chumukedima village uthi kene tate para ghuri kene tate niche te jabole di ase kuise. Moi tu Bakala Pahar rasta gira piche te ekbar bi ja nai. Rasta tu condition tu kineka ase najane. Kun kun etu rasta te bi beraise koise hoile tu rasta la condition bi kina ase update dibi, ami khan bi jani pabo rasta condition tu kineka ase. Kile mane bishi manu moi nishina khan tu bishi bi nabirabo bi pare. Etu para tu rasta condition kina ase, view tu kineka ase, aro tate ja tu advisable ase nai koine comment bi kuri dibi. Ena hoile tu rasta bhal hoise koile tu etu rasta nahole biya rasta etu Bakala Pahar la aru etu sal bi hobo pare, next year bi hobo, nahole aha sal time te bi hobo pare, biya bi hobo pare la chance bi bishi ase. Etu para tu eneka idea di thakile tu kun kun hoile bi etu rasta tu lobo pare la ena advice bi dibi. Rasta tu condition tu kina ase, etu rasta biya manu khan para tu morom para comment bi kuri dibi. Rasta la condition tu kineka ase. Ete para jai kena manu kua hisab hoile tu utu mountain te uthi kena mountain para nami koina huni tu huni paise. Hoile bi moi nijor tu ekbar bi ja sa nai.